Omnye umbuzo bendinawo nditshiseka nguwo yinto yoba Africa siyi-continent enkulu kangaka. It really feels like we were an afterthought kweli bali. So ke ndifunda ke ndibuyela kulaa ncwadi uDesire of Ages ndiyoyiqala ekuqaleni. Into emangazayo ke ngale ncwadi ukufika kwam apha ezikhempini ndafika kusenza uchapter 7. So ndabrowser two chapters back to catch up. Catch up eBhayibhileni kuba iBhayibhile izawuvele ikunika istori iivesi ezimbalwa. Ndaqhubeka ke nencwadi. Azange ndayifunda i-introduction yencwadi uba yayithini. Ndiyamangala into yoba njengoba bendinemibuzo kangaka ngeAfrika kanti nantsi apha. So ndiyafunda kuthiwa the plan of our redemption was not an afterthought. Mna ndiqonda hayi, it feels like it's an afterthought. Kuthiwa other nations were dealing in fables and worshipping false gods. So bayekwa ke. So ndiyabuza ke ngokuba ke why the Jewish nation? Why the Jewish nation and not us? Kwa same book uzawutsho uba ke the nations were united under one government. One language was widely spoken back then and was everywhere recognized as the language of literature. For hundreds of years, the scripture had been translated into Greek language, then widely spoken throughout the Roman Empire. So le ke ngokweza continent ezile kwakuthethwa yayi-Roman Empire, kuthethwa esi-Greek. Asikangena indawo ke thina isikolo asikasazi siseno-7 emva kwendlebe. So ke ngoku sizawufihlelwa ke ngoku ezincwadi eziyi-5 nge-English zibhalwe eAmerica ezizasicacisela iBhayibhile mhla sasazi isiNgesi. Ndavuya ndixelele xa ndiyifunda le ndawo. Kodwa ndiyabuza ke ngoku ikhona enye incwadi le ekuthiwa yona i-Great Controversy. So ndivele ndingena apha kwi-app ndiye kwi-Great Controversy ndiyobhala Africa. Ayiveli sana isithi in the lands beyond the jurisdiction of Rome, there existed for many centuries bodies of Christians who remained almost wholly free from papal corruption. The churches of Africa, hidden for nearly 1,000 years, did not share in this apostasy. Kwangekabikho technology ngoko kusahanjwa amahashi. So sifihliwe thina kule continent. Into eyindenze ndibe excited into iqonda uba and then safunda sasiva isiNgesi. Sawe sifihlelwe ezincwadi esizazifundela zona siphinde silidibanise ibali njengoba ngoko kwakhethwe ezandawo kwakhethwa amaJuda kuba kwakusetyenziswa isiGreek and yonke laa ndawo yi-Roman Empire and i-language ye-literature eyaziwa nguye wonke umuntu owayefundile kwezaa ndawo. Hayi mna ndaba satisfied uba ke asilibalekanga. And then kwavezwa nento yoba likhona nebali likaPhilip edibana nomntu wayesebenza ebukhosini wase-Ethiopia naye eye phaa kuba yayiyindawo kwakudibana khona amazwe onke omhlaba phaya abantu abafundileyo. So nalona kusebenza ebukhosini edibana noPhilip omnye wabafundi bakaYesu sizayifunda later on. Uya phaa kwezi conference phaya. Uzawube ethetha ke ezi-Greek naye. So ndiqonda okay, I'm satisfied nansi i-Ethiopia iyavela nyhani kwi-New Testament. So ndaqonda ke okay. Mhlambi sifihlelwe i-last lap guys. Mhlambi sifihlelwe i-last lap. Uba ke ngoku siyakwazi ufunda, siyakwazi uconnect i-dots. Siyakwazi uconnect i-dots ngoku. Akukho mntu ozathi isiNgesi akasivo. Kukho ne-dictionary apha online. Kukho ne-AI ekwazi uvela uyikhopi uyoyipaste phaa utsho uba khanditransleyithele le nto nge-language yam. Itransleyithele sana ngesiTsonga. So mna ndiye ndaba satisfied xa ndiyifumana le mpendulo uba ke hayi asilibalekanga. We were protected. I can go with that.